Honorable Chief Minister Biren bu mana hundana ngang badu magi maram jada ba wangang sangang Manipur da mana ngang li ba wangang sangang du maram jade mathau natana mathau saba magi maram dam nga ke di hajana Manipur da mana kuting jalak ba ge artha thokke Mizoram thanga du amohanna ma wa makha tarak pa tar gadi Manipur gi maitai nupi singna magi mathak ta tarak pa thama khuding ma masana yana lawada bane Manipur gi maira pai bi khuding ma mabu akhoi na kaino tawre mabu akhoi na boycott tawre aduga loina na akhoi gi Mizoram da leiba maitai singbu moina tathi tawoina tanthok bi rak babu so Mizoram gi chief minister ama hoina akhoi na mawa lawde aduga loina na mana Manipur gi honorable sembu mana ngang badu so akhoi mawa lawde ma adugumba thaba adu amuhana matungda tawdana bagi dam tai khoi na mangonda warning piri makha ta ba khongjang jangchala ga di Manipur da maitai khunai se da leiriba maitai nupi singi maira pai bi singi thauna ma khangna tabak chathau hai ba wahai